how are you? Hi. Hello حبيبتي Hey. كيفك؟ How you doing? I'm good. كيفك شايفتيني؟ No, but that's fine. I know your voice. Wait, I should be like. Oh, 1 second. There you go. Hey Kimmy. Hi. Yes, I can see you now. Good. كيفك? Let's start with your t-shirt. What you wearing? I'm wearing a D Squared t-shirt, one of my favorite brands. Oh, really? Yeah. I love D Squared. That's really cool. Today we're having a really casual conversation. نتحدث أنا وياكي عن الموضة وعن الجيرني تاعتك بعالم الموضة. احكي لنا كيف بديتي بعالم الموضة؟ لأنه أنت obviously مهندسة، وأقول لك بصراحة أنا أول مرة قابلتك كنت بتعملي interior design، كنا أنا وياكي ببروجكت مع بعض، أنا وياكي 2 حوامل واقفين هيك. مزبوط. احكي لنا كيف how did you move from interior design to fashion? Thank you so much. هلا أنا بداية I'm an architect. to be honest أنا درست architecture لأنه خلصنا مدرسة وإيش بدك تدرسي وأنا بدي إشي art. وكان عندي ظروف عائلية ما قدرت إني أطلع أسافر برا علشان أدرس، وكان بدي art وبدي art يعني بدي أمشي بالشوارع بدي أشوف art. قررت أدرس architecture. بعد الاركيتكتشر اشتغلت for like maybe 7-8 years and then قررت أدخل بالانتيريور ديزاين عشان فيه أكثر فابريكس. بحب الفابريكس كتير. واشتغلت فترة بالانتيريور ديزاين and then I decided to move للفاشن لأنه بحب أنا كتير أعبر عن حالي بشو لابسة، وبحس إنه الواحد يعني في الناس يقرأوه in a way when you see people you get a first impression regardless, not judging but you do get a first impression on the character. ف قررت أدخل بهالقصة هاي بهالطريق وعجبني فشديت حيلي وضليت ماشي فيه. If you were to define the kind of fashion that you like to express, يعني some people they do fashion for others، إنه الناس هيك نفسهم هيك جاء عبالهم بعمل لهم. بحس إنه for you fashion is a very personal thing. It's almost an expression of yourself. مزبوط. احكي لنا عن هذا الموضوع. اوكي. انا in general قلت لك بحب الارت كثير، بكتب I like to write، فبكتب مرات poetry، برسم. فكل إشي لإلي بالآخر بالنسبة إلي هو ألوان وفيلينج. My emotions is expressed. One of the way that I express my emotions is my designs. لأنه لما أمشي مرات بتذكر لما كنت بمرنجوني one of the teachers اللي كانوا بيعطونا كان يقول في واحدة من الحصص كانت متخصصة إنه كيف يعني هلا الفاشن كيف بضل يتغير، وكل مثلا few years برجع أشياء كانت موجودة قبل. بالنهاية هم في ناس بيمشوا بالشوارع and they spot interesting stuff that people do بس لحالهم. يعني واحد رافع الدنم تبعه رابطه very tight from here، مقطع التيشيرت تبعتها whatever it is. They spot these people and this is how they recreate everything in fashion. لأنه بالنهاية إيش الأوا it's something you wear. فيعني how far can you go إذا بدك تضلك تخلقي اللونج دريس وبدك تضلك تخلقي نفس الإشي. فأنا I'm a believer إنه street fashion is what's يعني I've always said street fashion is what is the most vibrant بشكل عام، وأكثر إشي بيعبر عن الواحد هو الستريت فاشن والكاجوال وير. لأنه بالنهاية بالليل مثلا الشاب بيلبس البدلة وبيطلع على whatever إشي formal، وthe girl wears a long dress أو cocktail dress whatever، بس اللي بيعبر كتير عن حال الواحد فيه هو الستريت وير. ف that's for me is what I love لأنه this is the most expressing in fashion لإلي as a style.
احكي لنا عن Marangoni, which is, for those that don't know, one of the most prestigious fashion schools in Europe. What made you go and what was your experience? Okay. What made me go actually أنا والدتي أنت صار تعرف هاي القصة. والدتي وأنا I think كنت يا بالجامعة يا بآخر سنوات مدرسة جابت لي مرة هدية قماش وأنا ما كنت داخلة إلي ما إلي خص لا فاشن ولا شيء. ولما سألتها إنه هدية قماش شيء 30 متر يعني جايبت لي هيك box of fabric ما ردت علي عملت لي هيك بكتفها and I thought إنه how weird يعني why would she get me fabrics anyway حطيتهم ببوكس عندي بالبيت وحطيتهم مع ذكرياتي which I go through every now and then هيك عشان أحرك مشاعري عشان أقدر أخلق أي شيء بدي أعمله. فلما بعد ما توفت ماما تقريبا بسنة عمالي I was going through the box أشوف أكم من شغلة كنت لقيت القماش وبس شفت القماش هيك something like hit me وقررت ركضت بتذكر كنت لأني بالبيسمنت فيش كونكشن ركضت فوق حكيت مع زوجي قلت له جعفر أنا بدي أروح أدرس فاشن do you mind I want to explore that قال لي اعملي اللي بدك يا just مشان الله بيدك يعني I love how you create stuff just do it. ف I got in touch with 5 different schools. I wanted Italy so I was focused on Italy. عملت مواعيد ب5 مدارس واحدة منهم كانت مرنغوني وحجزت 10 days after I was there رحت على كل المدارس وبس دخلت على مرنغوني actually بس دخلت my first step كانوا حاطين زي بوستر كبيرة ل one of the students' work. So I said this is the school I want to go to. دخلت عندهم قلت لهم listen I have a family أنا وحدي عندي أولادي وعندي عيلتي وزوجي وكلهم بعمان وأنا مش الستايل اللي يعني بترك وراح أروح هيك I'm committed بالبيت أنا عندي يعني أنا بعمل الأكل وبفيق الأولاد وبنيم الأولاد وبدير بالي وهيك قلت لهم أنا بدي آجي بس مش عارفة كيف بدي آجي. فاللي قابلتني قالت لي listen سلام تيجي وبنعطيكي a crash course تاخدي فيه 10 hours a day on daily basis for a month or so. that's what I did. رجعت على عمان ورجعت حجزت قلت لزوجي أنا بس شهر وشوي بغيب وبرجع لكم I'll go for it. فطلعت I did this and I was almost 12 hours a day بضلني قاعدة بمرنغوني a beautiful school الفايبس تبعتها الفيلينج اللي الواحد بحس انه كلهم creative people by the way you feel them يعني وجودهم في saying انا كل ما اقراه بقول it's so true بضل اقراه وحطيته عندي على التليفون انه الناس اللي عندهم الكرياتيفيتي عاليه واللي عندهم free spirit وهيك you spot them لانه you feel them you feel الاكزيستنس تبعهم هيك له هيك في attraction فيه. ف هاي الأجواء مرات يعني بالأردن في كورسز بنعطوا ناسي أسماء المراكز بس في كورسز هاي أشياء كتير مهم الواحد يروح عليها حتى لو مفكر حاله بيعرف كتير لأنه this is where you know is this me is this what I want to be is this what's reflecting me my character what I want to do what I want to do in this world الليجاسي اللي أتركها behind me if you can يعني if you want to call it that بس it's important. مرنغوني عظيمة. honestly أنا اللي معلمة بمرنغوني هي اللي ندتني آخر حصة أول حصة دخلنا كان في one teacher is responsible for each group. كنا إحنا تقريباً 25 طلبت منا نرسم قالت كل واحد sketch whatever you want فأنا رسمت هيك واحدة لابسة تي شيرت وجينز فلما قعدت تطلع على سكتشات طلعت هيك قالت سلام فرفعت إيدي قالت لي إنه هيك تعالي عندي قالت لي are you an architect؟ قلت لها yes. قالت لي I knew it go back to your seat يعني من الخطوط اللي أنا بعملها. ف I think الاركيتكتشر يعني did me a huge thing و I think هيك الواحد سبحان الله كيف الأشياء مرات بتمشي الواحد بيكون مش عارف إنه رح تكون صح ولا مش صح بس كل شيء الواحد إذا بتعلم منه شوي you get to what you want eventually. ولما خلصنا الكورس برضه ندتني وكتبت لي برافو على البروجكت تبعتي which she doesn't do قالوا لي الطلاب هناك قالوا لي she doesn't do this وقالت لي listen I want you to يعني بدي اياك تضلك مستمر بهذا الطريق it's for you سلام يعني أنا I compare you to all the students that I've worked with you are something else فأنا بدي اياك تستمري فأعطتني push مخيف
That's how I started. حازم أنت قلت أعطيتنا ساعة وربع ولا بس ربع ساعة؟ هم للأسف كانوا ربع ساعة، يعني أنا بتخيل لو ساعة يا دوب يكفينا يا كمان. ريت. والله. Salam, you have a number of brands under your belt. We have 5 minutes left, which is very sad because I love listening to you because you are a free spirit. And the way you see the world is very freeing and very liberating. And it really gives people that listen to you hope that you don't need to do things like you've been taught. You can do things any way you want. And that's what I really love about you. So you have 5 minutes to tell our audience what you believe they need to hear to be inspired to move to the next level with joy and freedom instead of fear and apprehension. Okay. I'll be quick. أول شيء أي شيء بالدنيا experience. No matter how many times people fall, it's fine. أنا بالنسبة لي كل شيء الواحد يحاول يطلع positive, stand up and move on. يعني be sad for a couple of seconds and then just keep moving on. أنا بالنسبة لي Wennen is my Italian brand and I will keep it that way لأنه هناك هي تعكس سلام بميلانو. سلام is the brand I did in the Middle East. هدول جمعتهم وقت ما صار كورونا. قررت لما قعدت أطلع على my page أطلع على other pages قلت okay fine I'm a designer بس end of the day في مليون fashion designer في مليون بدخل مرات على محلات I'm like oh my god كل هدول أواعي يعني who's gonna buy all of this يعني بيجيني هذا الشعور. فطول ما الواحد expresses his own emotions and his own style بيشتغل إشي يعبر عنه لأنه بالنهاية if it's not personal ما بتدخل على قلوب الناس لو حتى fashion. أنا I believe fashion is art, it's part of art. فأي حدا بده يكون بالفاشن business أو أي إشي تاني you need to love what you do and you need to be committed. You need to know your strength and your weaknesses. لازم الواحد يعرف أنا قوية بالديزاين. I am horrible when it comes to numbers. بجيب حدا يمسك لي شغل النمبرز اللي عندي بس علشان أنا أقدر أبدع أنا اللي بعمله وأنا اللي ما بعمله. مش صح الواحد يعمل كل شيء لأنه اللي بيعمل كل شيء you will not perfect it. you create, I create and I leave the other stuff for the right people to do it. وهيك حتى أنا بحس إنه في الكوميونيكيشن بتزيد والكرياتيفيتي عندي بتزيد وهم شغلهم بتحسن. You start to know people more, you start to get more into the market. العالم طول ما الواحد بيشوف في قدامه بيشتغل من قلبه بالإشي بدخل على القلب. والفاشن بالنهاية for me it's something you do to reflect yourself and your feelings, your beliefs. It's all about emotions for me. Everything is all about emotions من ناحية art, fashion is art. I think you are a true inspiration and I hope people will send you messages asking you for advice. I'm telling them, guys, feel free to DM Salam on Instagram and ask her any questions. You are a true inspiration. I love your free spirit and I wish Hazem had given us an extra hour. يا سلام. سهاد في حدا اسمها رشا عباس عم تحكي تحياتي سلام جد بدنا وقت أكبر لنسمع أكثر منك. والله. وإحنا كمان يعني حابين تكونوا معنا أكثر وإذا في عندكم كمان وقت بالمرات الجاية بنكون سعيدين وأنا متأكد إنه الناس مبسوطة باللي عم تسمعه. وهي علي عدنان عم بحكي ما شاء الله. يعني I think إنه كلاتنا مبسوطين وشاكرين لكم على وقتكم وعن جد يا ريت كان معنا وقت أطول من هيك. إن شاء الله المرة الجاي. And it's always a pleasure to work with you, Hazem. You were my mentor and I appreciate you a lot and we'll do anything for UNIDO, for Hazem. شكرا. Thank you, Hazem. شكرا سلام. شكرا لك. See you later. Anytime. Thank you. Bye guys. Enjoy your day. شكرا. Thank you.